بعض الطلاب هدانا الله وإياه. некоторые студенты да поведет Аллах нас и их. هو يقول إما أن أطلب العلم في المدينة أو لا أطلب. говорят либо я буду знания требовать в Медине или вообще нигде учиться не буду. يظن هو. он думает. أن المدينة جهاز. что Медина это как ксерокопия аппарат. يدخل من هنا جاهز. отсюда заходит пустая бумага. يخرج من هنا عالم. и выходит что думает что ученым выходит. لا يدري أن زمن النبي صلى الله عليه وسلم كان هناك النفاق نصعف السلام. и он не знал что даже во времена пророка в Медине были мунафики. يا أخي لا تكن أنت كالحمقى. не будь как дураки. لا الذي قدر الله عليك يا أخي اعمل اطلب العلم. то что Аллах тебе предопределил там и требуй там где предопределил там и требуй знания. الشيخ الألباني رحمه الله. شيخ الألباني посмотри. من أين؟ откуда он؟ ألبانيا. из Албании. ما قال أنا ألباني وأعيش في ألبانيا وليس عندي كذا. و... не говорил что я албанец в Албании живу у меня нету того-то того-то. سبحان الله. причист Аллах братья. العلماء الحديث المحدثين. ученые современные мухаддисы. قالوا أن المحدثين انتهوا خلاص. они говорят что все мухаддисы закончили. ما يمكن يدخل واحد من المتأخرين مع الإمام البخاري وأبو داود. и некоторые сказали, что невозможно, чтобы был такой, как Бухари, Абу Дауд, Даракутни и подобное. Все, закончилась эта наука. причист Аллах, Аллах создал этого человека и Всевышний Аллах сделал так, что он стал из числа этих великих мухаддисов старых времен. каким образом? هذا فضل الله. и это милость Аллаха. يؤتي من يشاء. дает кому пожелает. فأنت الآن لا تفكر في أشياء بعيدة عنك. الأشياء الموجودة يا أخي اغتنمها. не думай о каких-то далеких вещах. то, что перед тобой, это используй. أنت الآن مثلا هذا الأخ يقول الآن أنا هنا في هذه المنطقة أكل أكل المنطقة. он говорит сейчас я нахожусь здесь поэтому кушаю то, что здесь готовят. لا أبحث عن الأكل الذي في بلدي. я не ищу еду из нашей страны. أنت الآن المتوفر عندك أطلب العلم به. то, что сейчас у тебя перед тобой знания те знания требуют. إذا طلبت العلم الآن بدأت بطلب العلم بإذن الله ستطلب العلم في المدينة وفي كل مكان في العلم. если ты начнешь учить знания там где ты находишься Аллах тебя облегчит требовать знания в Медине и в других местах. لا أطلب العلم إلا في المدينة. некоторые говорят, нет, я буду знания требовать только в Медине. ولا أطلب العلم حتى يدرسني فلان مثلا. я не буду требовать знания, пока мне именно определенный шейх не будет преподавать. لا يا أخي ابدأ. нет, брат, начни. نعم. да. لابد أن الإنسان يكون له طموح, يكون له أهداف. نعم, لكن да, у человека цели должны быть. يبدأ. однако надо начать, не должен останавливаться. أنا جاءني طالب. пришел ко мне однажды студент. من القديم من أيام كان القذافي ليبيا وكان ضغوط على المسلمين. еще во времена, когда Каддафи был живой, в Ливии было очень сильное давление на мусульман. فقال أريد أدرس عليك. и он говорит, я хочу у тебя учиться. قلت اذهب احفظ تعال. я сказал, иди зазубри то-то. هذا الشرط عندنا. это у нас условие. قال احفظ ماذا. он говорит, что мне учить. قلت الصول ثلاثة كتاب التوحيد. я ему сказал три основы книги единобожия. قال أنا أحفظ كل كتب محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. он сказал я все книги محمد بن عبد الوهاب наизусть знаю. لماذا؟ أنا أسأله كيف حفظ؟ как он выучил؟ قال أنا كنت هناك في البلاد لا يوجد عندنا وسائل اتصال لا يوجد كذا لا يوجد كذا لا يوجد علماء أخذت أحفظ وقلت بإذن الله ييسر الله لي من يشرح لي هذه الكتب. я говорит у нас не было ученых и так далее но были эти книжки я говорит вызубрил эти книжки с намерением что Аллах мне в будущем облегчит то мне растолкует эти книжки. لكن الطلاب اليوم إلا من رحم الله. однако студенты в наше время кроме тех, нас кем смелился со всеми чем. كلام فقط. просто болтают. ما في عمل. нету никакого дела. مسلم. تسأله مسلم. ты у него спрашиваешь, ты мусульманин? نعم مسلم. да мусульманин говорит. ما هو الإسلام؟ что такое ислам не спрашиваешь? الله لا أدري. он говорит не знает, как ему рассказать. موحد. ты единобожник? أقول نعم. да говорит единобожник. طب ما هو التوحيد؟ что такое التوحيد? ты не спрашиваешь? الله ما أدري. он говорит не знает. طيب في القبر. могиле ستسأل. ты будешь спрошен إذا ما أجبت, если ты не ответишь نصعف السلامة, просим هذا نفاق оберечь поистине это лицемерие إذا لابد أخواننا نتعلم من اليوم نبدأ поэтому мы должны учиться начать сегодняшнего لا дня. تترك العلم أبدا никогда знания не оставляй الإمام مالك رحمه الله إمام مالك دسميلся на ним Аллах سئل عن رجل محكوم عليه بالقصاص يعني ممكن يوم أو يومين ويضرب عنق. спросили про человека, которого через пару дней казнят. فقالوا يا إمام. и спросили у него.
ماذا يعمل هذا؟ Что этому человеку делать? يعني أكثر من الصلاة побольше أو намаз читать или Куран читать أو الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم или صلاة на пророк صلى الله عليه وسلم просить. قال يطلب العلم وإن لم يعمل به. Он говорит, пусть он требует знания, даже если у него не получится их практиковать. Поэтому самое лучшее поклонение после обязательных предписаний — это требование знаний. Пророку Саусам не было приказано просить добавки чего-то, кроме как знаний. Он сказал: Господь мой, добавь мне знания. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما